arkadaşlar, Oğuzhan'la Mod Minecraft'ın yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Mod Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve fırınımıza bir koyacağız. Koyamıyoruz. Niye koyamıyoruz? Niye koyamıyoruz? Ne lazımdı bunu yapmak için? 50 Terra 50 Ignis bizde yok mu? Var. Yok mu? Var işte. Lanet. Sanırım full değil. Evet. Birinden 50, birinden 37 tane varmış. Alsaynızdayken shift'e basarsanız üstte sayıları görebilirsiniz. Ve şimdi başka bir olaya geçelim o zaman. Mesela şurayı temizlemek gibi. Şuradan bir kaptır. Farklı bir fikir edinmeden önce şuradan force gemlerimi alayım ki sıkıntı çıkmasın. Obsidian at. Başka at. Sen de at ya da sen gel. Neredesin canım? Gel babana. Ve şu rubber ağaçlarını dikelim. Bunlar önemli şeyler. Bunlar önemli şeyler. Hemen bizim bir Aurona'da daha uçmamız lazım. Hemen bir Aurona'da uçuverelim. Tabi rubber ağaçlarını otomatikleştireceğim. Sana gerek yok. Sen şuraya git. Ağaç tarlamız ne durumdadır? Hacıbaşı. Oo. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. İşte bu Steve's kartı bu yüzden seviyorum. Ve Woodcutter'da da %84. Gayet güzel. İşte bizim ayarlamamız sayesinde gördüğünüz gibi kendine sürekli bir yakıt alıyor. Sorun çıkar. Yani güneş sürekli coal engine'leri çalıştırmıyor. Sadece güneş olmadığı zamanlar çalıştırıyor. Gayet güzel. Başka ne yapacaktık la biz? Dur bakayım, unuttum. Heh, asamızı dolduracaktık. Biraz Auronaut. Auronaut 3. Auronaut 5. Şu taraflarda bir Auronaut. 175 metre ileride. TP. Sanırım o bildiğimiz Auronaut. Auronaut 2. Çok ötede. Auronaut 2. Fazla mı geldik? Ve beleş Enderman. Ender Pearl. Daha iyisi ne olabilir? Daha iyisi herhalde beleş Nether Star olabilirdi. Peki sevgili Auronaut'umuza koşa koşa gidelim. Şuradan da bir uçtuk mu? Buranın yeşilini beğendim. Hayır. Lanet Auronaut. Tam şu tarafa doğru. Şuralara bir teleportlanalım bakalım. Auronaut. Oo, tam dibine gelmiş hatta. Lanet bir iskelet. Bizi göremez. Evet, gerçekten lanet aptal bir iskeletmiş. Ve aradığımız simge sanırım içinde var. Evet var. Yes. Artık gönül rahatlığıyla evimize gidip bir boomlayabiliriz. Şimdi fırınımıza boomlama zamanı. Neredesin canım? Seni bir yol boomlayam. Lanet fırın. Var işte 50 tane, daha ne istiyorsun? Lanet olası. Hangisine? Yeşille kırmızıdan 50 tane işte. Yok mu 50 tane yeşille kırmızıdan? Aa, yeşille kırmızıymış. Bize kırmızıdan lazım. Şimdilik boomlayamıyoruz. Çok üzücü ama olsun. Ah bizim sahamızda hiç böyle değildi.
Pişir beni. Pişir beni. Hmm. Neyse. At. Üzülmeye yer yok. Garavel. Thermometer falan filan. Bay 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 bay. Bay bay. Sana da bay bay. Sana da bay bay. Hatta sana da bay bay. Sen burada tekrar durabilirsin. O zaman bizim yapacağımız başka bir Thaumcraft aletine, zımbırtısına geçelim. Gayet ucuz ve çok güzel. Hayır. Yanlışla icat ettim. Olsun. Olsun olsun, sorun yok. Wand of Equilibrate. 2 tane entropy, 2 tane order. İnşallah vardır. Oo, kafiye. Ha. Quicksilver. Tabii ki de yok. Niye olsun ki? Shard. 2 tane bundan. Ve o zaman ben bir yeri unuttum ya bizim maden kaynağı olarak. Tabii. Aha, Navra. Envai çeşit maden var burada. Quarry'cimizin kazdığı. Lan bir beyaz şarttan yok mu? Her şey var da. Yok artık. Şaka mı yapıyorsun ya? Vallahi yok. Tövbe tövbe ya. Dartcraft şeyler çekelim bari. Yok, bunlar değil. Bunlar kalsın. Sonra Melih dırdır yapar. O zaman ne yapacağız? Berilerin hepsinden topladık sanırım. Son beri buydu. Topla topla topla, çök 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 çök. Oh mis. Bunlarla mis gibi otomatikleştirilmiş yemek yapabiliriz. Yemek kaynağı yapabiliriz. Böyle mağara girişim olur ya. Ne egzantrik yerler. Bize ne lazım? Haritadan bulabilirsek. Çok büyük ihtimalle hiçbir yerde bulamayacağız ama olsun, üzülmeyelim. Yok yok, lazım değil. Lazım değil, aynen. Sadece evimize gitmemiz lazım. Ve biraz üzülmemiz lazım. Çünkü bizde o şart yokmuş. Tam olarak adı neydi arkadaşın acaba? Belki adı şartlı değildir. Order. Yapılıyor mu ki o arkadaş? Bir acayipti ama. Yapılmıyormuş. Bakalım bir. Order tabağı. Yok. Üzülmeyelim. Metin olalım. Metin. Bizde bunun neyi vardı? Bu ne renkte? Blackberry. Bu ne biçim blackse, bu kırmızı ya o. Oh maşallah. Evimin dibine kadar şey çektik. Berry çektik. At sisteme at. At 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 at. Git çek. Çıtır çıtır. Ne yapalım? 9 dakika olmuş. Hakikaten şu an beynim bir durdu. Biraz şundan yiyelim. Ye babacım. Şu tarafa doğru bir gitsek mi ki? Orada belki buluruz. Aynen bir. Şöyle bir beyaz bir şart taraması yapalım. Yeri gömülü yok mu hiçbir yerde be? Allah'ını seven bir tane göstersin ya.
Lan o şardı mı arayacağım ben ömrüm boyu? Lanet girsin ya. Stronghold. Evimin altında Stronghold var ya. Yürü ya, ben yem olmayayım şeylere. Yaratıklara yem olmayayım. Yürü git yat. Git yat. Ne yapsak ki? İlk bir XP'mizi alalım. Şunlardan birkaç fırt daha yiyelim. O zaman üzülmenin bir anlamı yok. Thaumcraft'la uğraşmayalım biraz. Asamızı da atalım. O zaman sıradaki projemize girelim. Sonsuz enerji. Onun için hangi moda gireceğiz? Bir saniye. Şu Ender Ion'un bir makinesi vardı. O burada mı acaba? Evet, burada. Alloy Smelter. Şimdi ilk bir Alloy Smelter'ımızı bir kurmamız lazım. Ben lanet yerden düşebilirsem. Düştüm. Alloy Smelter enerji de doluyor kendilerine. Şimdi bize bol bol kablo gerekiyor. Ve bol bol kablo üretimine geçelim. Yaz babacım. Ender Io. Bize gereken bol bol şundan. Vibrant Alloy için Ender Pearl ve Enric Alloy için Gold Glowstone. Pardon, Redstone, Gold Glowstone. Gold'umuz var mı? Kesin yoktur. Tabii ki de yok. Lanet girsin. Quarry'e. Oraya bir portal açsam iyi olurmuş. Çök goldlara. Hiç acımadan çök. Gold da yok. Fakirliğe bak. Gold. Allah'ını seven 2 gold atsın ya. Hiç mi inmedin o seviyelere? Ya. O zaman Sayın Melih. Sayın Melih'in evinde akacağız. Melih. Kardeş. Nasılsın kardeş? Kardeş, sende şey var mı şey? Hani olur ya. Aha, bunda varmış bir tane. Ama o da bir tane. Kardeş. Kardeş. Arkadaşlar, videoyu durdurmam gerekiyordu. Geri geldim. Çekiyor mu? Çekiyor mu lan? Şşt. Program. Mahmut. Tamam, çekiyor. Size biraz o verdiğim arada yaptıklarımdan bahsedeyim. İnelim bir aşağıya. Şu arkadaşı yaptım. Bu arkadaş nasıl yapılır hemen gösterelim. Böyle. Tin. Block of Redstone, şunlar da bu şekilde. Electrical Steel. Basic Capacitor. Onlar da böyle Copper, Gold Nugget. Bir geri gelirsek. Bu arada bu geri gelme tuşunu söyleyeyim. Backspace tuşu. Coal Dust. Bildiğiniz işte Pulverized Dust. Pulverizer'da eziyorsunuz. Electrical Steel. Bunlar da Alloy Smelter'ın normal Platinum silikonu. Kömür, iron koyuyorsunuz. Böyle pişiyor. Bu kadar. Basit. Ve şurada biraz daha bunlardan birikmiş. Bu sayede enerjimiz boşu boşuna yok olmuyor. Burada birikiyor. Ve bölüm arasında Auronot'tan doldurdum. Bu asamı şimdi buna boomlayabiliriz. Boom. Gayet güzel. Multi blok haline aldı.
Şimdi bunun olayından biraz bahsedelim. Bunun içinde bir şeyleri pişirebiliyoruz. Mesela hemen örnek verirsek, alın bir stek gübil taşı. Ve mouse'un pili bitti. Şu an saçma sapan böyle hareketler yapıyor kendisi. Bunu üstten atıyorsunuz. Mesela atalım. Yani lav falan diye korkmayın, o lav değil. Tabi bunun içinde erimesi için magneti kapatmak gerekiyor. Atın. Attınız mı? Bir de bunun önüne koyulması gereken bir şey var. O da bu arkadaş. Hungry Chest. Çünkü bu arkadaş çıkarttığı şeyleri, yani ısıttığı, bakın stone, ısıttıklarını önden fırlatıyor. Fırlattıkları Hungry Chest'te de olsun diye önüne bir adet Hungry Chest koyuyorsunuz. Ve bununla mükemmel bir şekilde çalışıyor. Şimdi bizim yapmamız gereken bir şey daha. Asamız gördüğünüz tamamıyla boşaldı. Bir şuradaki Auron odamıza gidip bir asamızı fullleyelim. Bunda terre yokmuş. Eh. Bir de şuraya bakalım. Canım. Ha, bu aptal Melih'in kırdığı yer. TP. Evet, bunda terra var. Hatta baya baya. Terracığımızı da çekelim. Çektik. Tamam, bize bu kadar yeter şimdilik. Evimize geri uçuşalım. Ve diğer işçiliklerimize bir geçelim. Nerede lan bizim emi isteme? Ha, burada. Şuradan bir chest alalım. Şu araştırmalarımızı koyalım tekrar chestimize. Ve Steve's kartımızın içini boşalttım. Şöyle barrel'lar yaptım. Bu kadar odun var. Yani işte tam olarak 46-64'lük ve 15-64'lük de sapling. Bir yatalım bakalım. Ve şimdi ne yapacağız? Şimdi enerji sistemini şuradaki termal genleşme makinelerimize getireceğiz. Peki bizim şu anlık favori kablolarımız hangileri? Enderium kablolar. Atacı. Nerede bizim kaliteli cable'larımız? 8, 16 yapacak kadar varmış. Şuradan yazalım. Enchanted Ender Cable. Enchant basmışlar kabloya bile ya. Peki sevgili motor, gel canım. Şuradan oraya enerji hattını nasıl çekeriz acaba? Yer altından çok uzun sürer. Yani şuradan şöyle bir şey yapalım. Dümdüz karşıya geçsin. Buradan da böyle gitsin. Çok büyük ihtimalle etmeyecek ama araya dandirik bir kablo koyarız geçici olarak. Ha. Zaten buranın kablosu da dandirikmiş. Sorun yok.
Bakalım fırınımız yeterince güzel çalışmış mı? Sayın fırın. Ve pişirme XP'lerimiz de geldi. Yalnız ben 64 tane şey atmıştım, buraya taş atmıştım. Buraya atlasam ne olur, çok merak ettim şu anda. Ama neyse. 38. 39. Ha, fırlatıyormuş, tamam. Şimdi bu birazdan belki bu fırını hızlandırırız. Ah, yanlış oldu. Kır. Yetmedi. Yaşasın. Ender Pearl'e ihtiyacımız var. Aa, bir tane geldi havadan. Ve tasarım. Şuradaki başka nerede sorun var? Yok başka, tamam. 3. Belki ileride o kabloları kamufle ederiz. Vibrant kristal, titreşim kristali. Ne ola ki? Ne ola ki? Dandirik cable var mı abicim? John Deere yani. Sizde hiç John Deere var mı fazla? Bir tanecik mi var? Leadstone. Neyse, geçici olarak bağla gitsin. Maksat elektrik alsın yeter. Yoksa ileride bütün kabloları bunlarla değiştireceğiz. Kalite olsun hepsi. 2 tane de bundan. Yamalı şey gibi farklı farklı bir sürü kablo oldu. Ya da en iyisi şuradan şunları kıralım da. Küçücük, bu ne ya, hiç erişilmiyor da kendilerine. Şimdilik şöyle bir şey yapalım. Buradaki iyi kablolarla başladığımız yere kadar getirelim. Ki şunu da alalım. Günah, sonra çöpe gider. Şuradan çekelim. Düşürdüklerimizi alalım. Yine mi bam ya, yetmedi. O zaman ne yapıyoruz? Biz bir şeyimiz kalmayınca nereye gidiyoruz? Melihçiğimizi ziyaret ediyoruz. Melihçiğim canım. Sistemin çok seksi. Fazla conduit'in var mı canım? Yok mu? Vardır ya. Vardır vardır. Sen zengin çocuğusun sonuçta. Bizi kıracağına kafanı kır Melih. Değil mi? Yalnız ciddi ciddi çocukta kablo yok. Kablosuz kalmış, yazık. Kitapsız, kalemsiz, kablosuz Melih. Oo, kablosuz Melih. Ya. Şu sandıkta da yok. O zaman şunları Melih'ten çalalım diyeceğim ama ne gerek var bilmiyorum. Çalalım, boşver. Gerek yok. Onda olmasa da olur. Peki sayın köylülerimizin evinde bir ara yağmalarız. Oh. Tam da yetmiyor. Yaşasın. Evet, bunlar da gavat gibi birbirine bağlanmıyor. Ne güzel. Bize tam 3 tane daha ender pearl lazım. Şu an conduit koydum ama görünmüyor. Bug'a gel. Isınmış bile. Fırınımız gayet çalışıyor. Ha, geldi kendileri. Enerji conduitler.
Şuraya bazalım bakalım. Conduit diye. Ya da kendimiz mi yapsak? Redstone. Aynen. Yok ya dur. Termal genleşmenin conduit'ten ne yapalım? Termal genleşme. Leadstone. Redstone enerji conduit. Pahalı. Yapamayız. Hardened. Normal Allah'ın Leadstone'la Aragaz veriyormuşsun. O zaman öyle yapalım. Ve bitti. Artık şu son arkadaşımızı da şuraya bağlayıp geçici enerji sistemimizi de devreye sokabiliriz. Tabii şunu kırdıktan sonra. Ay lanet. Seni lanet olası kablo. Bana gel. Lanet kablo. Lanet. Dön seni pislik. Dönsene be. Heh. Torch. En redstone'lusundan. Tabii maden yaparken bunları da bayağı buldum. Onu söylemedim sanırım. Canım torch'um var mı? Özellikle redstone'lusundan istiyorum. Şunun büyük ihtimalle gelince nerede lan benim conduit'lerim diyeceği için onun conduit'lerini bir ara geri götürürüz. Conduit'lerini yemedik demek mahiyetinde. Ki farklı bir sistem deneyeceğim. Şuraya redstone koysak, buraya redstone koysak, buraya lever koysak, bunu böyle yapsak hiç bok olmuyormuş. O zaman kaptır gitsin. Çalış bakalım. Uç bakalım. Ve artık bu arkadaşlar da gayet güçlü oluyor. Tabi stone'larda bir yere bir stack şey yapalım. Ha şöyle. Güle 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 güle. Bay bay. Tey tey. En çok torpağımız varmış. Sonra stone'umuz. Stone yazdık. Çök. Dedik ama çökemedik. Bir de şöyle. Bir de şöyle. Tamam. Ha tamam craft'la uğraşmayacağım. O zaman ne yapalım? Daha bölüm bitirmeyelim. Daha 2 dakikamız var bitirmeye. Ne diyelim? I hate your motherfucker falan filan. O zaman spawner olaylarına bir geçmek lazım. Ne yapacağız? Bize net lazım. Net nedir? Oo Safari net. Bu neymiş? Enteresan. Rengi değişiyor. Bize şu Safari netten lazım. Tabii ki single use. Yani birden fazla kullanımı olabilen Safari netlerden bize gerekiyor. O pek sevgili Safari netlerimizi elde ettikten sonra yaratıkların kolayca ve güzel bir spawner'ını artık yapacağız. Neyse ne yapsak ki, ne kadar boş kaldım şu anda. Şu an aklımda projeler var da onları... O zaman ben size şöyle yapayım. Bu bölümle bir sonraki bölüm arasında yapacağım craftingleri söyleyeyim. Onları bölüm arasında yapayım.
Diğer bölümde de makinemizi kuracağız. Hemen anlatalım. Ve ölüyorum. Elma. Nam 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 nam. Tamamdır. Şimdi bizim sürekli şu Dartcraft gemlerimiz olmayacak. Onun yerine bunların kullanım alanı olarak bakacak olursak şurayı silip daha önce de açıkladığım gibi Liquid Force elde etmek için Squeezer'dan ya Liquid Force ya da bildiğiniz ağaç. Yani eğer biz şuradaki sarı ağaçların bir tarlasını yaparsak mantık olarak sonsuz bir enerji elde etmiş olacağız. Ve eğer o motorları Liquid Force yanında su yerine sütle çalıştırırsak bize 8 yerine 10 mine kapsül verecek. Yani bu hayvan gibi enerji demek. Ve ben diğer bölüme craft edeceğim başka şeyleri de göstereyim. Craft etme ihtimalim çok olan ya da tam kesin değil. Bu arada bölüm bitme zamanı gelmiş. Hemen anlatayım. Forestry'den şu arkadaşlar Farm Gearbox falan filan. Diğer bölümü anlatırım. Mouse takılma. Ve Mine Factory'den de şu arkadaş Ranger. Bu kadar. Başka bir şey yaparsam anlatırım. Ha bir de Manufacturing Reloaded'dan bir şey daha. Nerede kendileri? Şu an gözümün önünden kayboldu. Chunk Loader'dan varmış bu modun. Hemen. Allah Allah. Heh. Deep Storage Unit. Deep Storage Unit dediğimizi yapacağız. Ondan sonra belki de yapmayız, emin değilim çünkü respiler biraz kazıkmış. O respileri büyük ihtimalle bölüm arasında değiştiririm. Normal respileri alırım. O zaman ne diyoruz? İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum atmayı ve yeni videolardan da haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bay bay.